Ati bonje everybody, hello everybody, ndabaramukije cyane mwese aho muherereye. Ni Silver Boy hano muri BK TV. Neza na neza ijwi mwamaze kuryumva yuko ari jewe Silver Boy hano muri BK TV. Ndagusaba kumanza gukora subscribe, ukore s'abonner, wongere ukore share kugira ngo ibintu bibandanye bigenda neza. Commentaire yo ntuyibagire. Ubuherutse nababwiye ukungene ushobora kugira batterie yawe ukayigira restart kugira ngo bishobore kugenda neza. Nimba batterie yawe yamara amasaha 3, kugira ngo ishobore kumara amasaha 4, kugira ngo ibintu bigende neza muri telefone yawe. Uyu munsi rero naje kugira ngo ndakwereke iki gikwirikira. Hari abantu mufise utubazo kugira ngo mutunge telefone amezi 3 canke umwaka canke indwi 2 bibagora, ukaba usanga ubwo ukeneye kudandaza telefone kawe uriko urarondera umuntu ngo mfasha kunyimurira bino bintu vyanje, ngo udufoto twanje ngo urabe ngo ntuzodufute. Ico kibazo rero shaka ugirene ugisezere. Uti rero ugisezerera gute? Ukunge ushobora kugisezera rero sinukundi, telefone yawe urafisemo ico bita Gmail, urafisemo email muri telefone yawe, ariko benshi ntibazi akamaro ka email. Ni kuvuga hariho galerie ya foto yanditseko Google Photo. Ni kuvuga iyo uja muri Play Store uyidownloading, umaze kuyishiramo iraza gusaba gushiramo ya Gmail yawe. Gmail wamaze kuyishiramo rero uraza kubona ahantu handitse sauvegarde, uca aho hantu hakoze. Ni kuvuga ajya amafoto yose ari muri telefone acaja muri ya Gmail yawe, ni foto woca ufotora ubwo nyene wamaze kubigira ikija muri Gmail yawe. Ni kuvuga rero ico ugurishije ya telefone yawe, ntuzige uri wiyumvira ngo reka ngo mfate ngo utuntu twanje ngo ndaturungike hariya. Oyaye, wewe fata telefone yawe mbere yuko uyigurisha, formata ibirimwo byose kugira ngo ntibizogutere ikibazo mu nyuma. Uzi yuko hari abantu bikunda guteza ikibazo mbo. Ni kuvuga rero ibyo wamaze kubikora, ibyo wabikoze, nta kindi kiba gisigaye cyo format telefone yawe, ibintu bikaca bigenda neza. Narababwiye ahantu ushobora kuja kuronderera agatelefone keza mu gihe uba gakeneye. Narababwiye ko ari hajya muri Kilimanjaro A3, ni impande ya Ideale. Umutipa akorera bamwita Steve Rura Pop K, sinuwundi naho nyene. Akanimero kiwe ngira yarakabahaye, sindabizi. Ukeneye aga blindage kameze fresh, ukeneye pochette imeze fresh, nta handi hantu uzoyisanga atari hajya. Kandi narababwiye yuko hariho na telefone imeze neza y'ubwoko bwa Oppo ya 64 giga na RAM ya 4 giga. Urumva ni imashini yibereye muri telefone, nta handi rero uzoyisanga atari hajya kwa Pop K. Mwari kumwe na J Silver Boy. Mbere yo kugenda ya ikaze umumisi wacu from USA hariya, Miss Burundi USA, ikaze hano iwacu. Nibaza yuko muri BK TV uzohashika neza cyane.